Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid-akini n tṣebḥit n wass n lǧemɛa, 13 cutamber 2019, anda awen-id-awiɣ srid-akini, anda awen-id-sekneɣ kra n les images, le quartier umi qqaren Krim Belqasem. Ad nruḥ ad nebdu syakini, ad nuɣal ɣer tama-yakini. Krim Belqasem, c'est un nouveau quartier d-inulfan di temdint n Tizi Wezzu. D yiwen ukartyi meqqren, lebni, lektra n lebni, d lebni, amek i s-qqaren, n privé, d privé is aṭas yettwabnun ar tamayin. Mbeɛd ar d asawen, bon, yella, llant yeɛni les cités, wikini lebnyan i tebna ddewla zik, mais lketṛa de la promotion immobilière, yennulfa-d yiwen ukartyi d ameqqran dakini, ma tebɣam ad t-id-twalim, ma tebɣam ad teddum yid-neɣ. Walaɣ Myriam akked Ḥakim Lunis, c'est des fidèles n Maǧid Yaɣni, azul fell-awen. Donc, quartier Krim Belqasem. I wen-id-ṣewwireɣ akka dakini. Nṣubb ciṭuḥ ar d akessar-akini, umbeɛd ad nuɣal d asawen. Donc, c'est le seul endroit anda walaɣ di Tizi Wezzu xedmen akkagi un peu d'espace, d acu ad nini, c'est-à-dire les trottoirs wesɛit. C'est le seul endroit anda les urbanistes n temdint n Tizi Wezzu xedmen kra n wayen yelhan. Ma d anda nniḍen, llan les quartiers ur sɛan ara même pas anda ara stationner. Voilà, donc, akka dakini tura, yewseɛ lḥal, d acu akka keččmen s tkeryas, ttuqamen ar dakini, yeɛni teqqel ar din akka qqaren, ttgarin, bon, ttgarin balak deg yiḍ kan, mais deg uzal, voilà. Donc, d wakini i d quartier Krim Belqasem. Ass-agi wen-id-nesken yiwet n tama. Ma ad nuɣal akka ciṭuḥ, ad nuɣal ar tama nniḍen, neɣ tama nniḍen, tama anda yella l'hôpital Cahid Meḥmudi, akkit ad nuɣal tikkelt nniḍen. Ma d dakini, akka tura, ad tettwalim quartier Krim Belqasem, akka tettwalim, meqqer, meqqer, d acu ixuṣṣen dakini? Ixuṣṣ peut-être un jardin public. Il y a pas de jardin public. Les urbanistes, xas swesɛen dakini, ayen akka tettwalim, xas yella littseɛ, les trottoirs, meɛna, amek i s-qqaren, xuṣṣen un jardin public, i quand même acḥal les habitants yellan dakini, acḥal izedɣen dakini, ilaq minimum ad xedmen un petit vert, iba ulac. Bnan les résidences, les résidences, d acu i d les résidences ɣur-neɣ? Les résidences, c'est pour stationner. Hada ma kan, pour permettre uniquement les, ad kecmen akka am takini, c'est une résidence. Mais kecmen kan wid izedɣen deg-s. Ur ttaǧǧan ara wiyaḍ ad kecmen bac ad uqmen. Xas nutni, kra ffɣen ad ruḥen imekwan nniḍen, zemren ad garen, zemren ad qqimen dinna. Voilà. Donc, waki Krim Belqasem, c'est un grand quartier. Llan les logements EPLF i tamayin, ad naweḍ arma d ɣur-sen. Ad wen-t-id-nesken, voilà. Hata amek yettwaxdem le quartier n Krim Belqasem. Hata dakini. Voilà. Xezza kan lwesx, lwesx. Anda tɛeddaḍ ad tafeḍ lwesx, ad ttḍeggiren akk, ttuqamen, ulac, il y a pas de norme. Amek i xeddmen, amek i ttɛicen yimdanen. Win iwaɛan ad iḍegger kra, akken tella l'impunité, ulac wa asen-yinin acimi, ulac. Win iwaɛan ad yuqem, ad yessefsed, ad yessefsed. Atta la résidence, propriété privée, c'est une résidence. Voilà, tagi accès interdit. Attention, portail à l'ouvert électrique. Twalam, akkagi, bah, c'est nouveau, c'est des résidences, mais juste pour stationner, lḥaqiqa, hein. C'est pas vraiment des résidences yesɛan kac ḥaǧa des commodités daxel, neɣ kul yiwen icekkel ɣef yiman-is u xlaṣ. Voilà, d wakini d quartier Krim Belqasem, bɣiɣ ad wen-t-id-sekneɣ, yeɛni, un modèle diɣen, lebni, wakini akk, c'est des résidences privées. C'est des privés yebnan ar tama-yakini. Ar tama-yakini tebna ddewla, tettwalim bâtiment. C'est surtout les bâtiments EPLF, tura mi ara naweḍ ar zdat akini. C'est un programme EPLF, yiwet n l'entreprise qqaren-as l'EPLF, entreprise publique du logement familial waqila. Donc, voilà. Atan ṣṣbeḥ akini yewweḍ-d ssardin akini. Mi ar zdat, voilà, tella lqahwa, llant kra lqahwi fetḥent, am lqahwa-yakini. Voilà, wakini d quartier Krim Belqasem. Voilà. Ẓriɣ ma tetteffeɣ-d l'image bien neɣ xaṭi. Ḥakim Lewnis, alors, Dda Muḥemmed, d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Bonjour, azul. Azul fell-awen. Voilà. Acḥal yid-wen akkagi? Setta yid-wen. C'est bien, c'est bien, Lewnis. Ɣareɣ-d le Top Chat, hein. Je communique yid-wen. Voilà, Krim Belqasem. Voilà, un bâtiment, c'est comme une tour, d asawen, voilà. Ah. Voilà. D waki le quartier Krim Belqasem, n temdint n Tizi Wezzu. Voilà. Hada. Voilà. Voilà. Twalam d akkagi? Donc, aql-aɣ di Tizi Wezzu. Anwi i d-ikecmen akk i tid-nneɣ? Ḥakim Lewnis, voilà, bon, twaliɣ ara ayen akini. Donc, d wakini d quartier bɣiɣ ass-akini ad awen-t-id-présentiɣ. Quartier Krim Belqasem i s-qqaren. Melmi d-yennulfa? À longtemps, de 1994 d asawen i d-yennulfa quartier-agi, niqal ulac akk lebni-agi en 94. Twalam, i 20 neɣ 30 lesna yuli-d quelque chose d'incroyable. Voilà. Voilà, yenna-d attention les voitures. Ḥakim Lewnis, tanemmirt-ik. Voilà. Donc, d wakini, donc, d waki d quartier n Krim Belqasem. Voilà, yeṭṭef akk usamma yellan les bâtiments ar d asawen-ina. Donc, ḥedd iberdan ad ten-id-nẓur. Ma d tura, ad newwet ad nɛeddi, ad nuɣal ar zdat, ad nuɣal ansa d-nekka akkit, ad nuɣal ɣer tama l'hôpital Meḥmudi, wi ad dinna, nniɣ-awen, c'est le seul quartier anda yella akkagi, yella akkagi, amek i s-qqaren, un peu d'espace. Yeɛni yiwen yezmer ad iggar, yezmer ad ibuqem ar dakini, ad tettwalim ar dagina. Donc, il y a un peu d'espace par rapport ɣer wanda nniḍen. Anda nniḍen, ulac les trottoirs. Xaṭer bnan les bâtiments sans trottoir. Tandis que dakini, il y a un peu d'espace. Yella kra n l'espace anda zemren ad lḥun yimdanen, ur ttagaden ara ɣef iqejjuren-nsen. Anda nniḍen, ttstasyunin ɣef les trottoirs. Ça oblige les gens, mi ara d-afen akka am tkeṛṛust akka, ad leḥḥun di tlemmast n ubrid, avec le risque akka yiwen ad ten-id-yerkeḍ. Donc, tura, wid i d-nettemlil, tɛeǧǧben, qqaren-as d acu ixeddem akka urgaz-inna. Nekkni s ass-a, ass-akini d ass n lǧemɛa, 13 september, neɣ 13 septembre 2019, anda tettwalim, yewwet ugeffur iḍelli, ageffur yewwten iḍelli, yewwet mliḥ, ladɣa di Lezzayer tamaneɣt, yewwet Bab Lwad, Bab Lwad yewwi aṭas n tkeryas, yewwi, yekcem ixxamen, yeffeɣ-d lexbarat, yeɛni tama n Bir Mudres, wwten, yewwet dinna diɣenni. Voilà. Bɣiɣ ad ken-awiɣ akka tura, ad nuɣal arma d la tour. Ad nruḥ kan s leɛqel, s leɛqel. Iwet-d yid-neɣ. Ma tebɣam ad d-twalim tamdint n Tizi Uzzu, wass-agi n wass n lǧemɛa. Ass-agi mahat yella, ad d-yili, amek i s-qqaren, une marche, akken wulef ttilint-d les marches. Bla ccek, imi semmeḍ lḥal, aṭas ara d-yerzun bac ad d-ikkin par rapport ar wayen d-ttilin uqbel. Donc, il faut s'attendre belli ad d-rzun aṭas n leɛbad ad d-ikkin di la marche akkenni ara d-yilin d, voilà. Hata, c'est un quartier. Oui. D acu i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ diɣenni? Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ɣef wayen yeɛnan la JSK, ad d-smektiɣ kan iḍelli, wass n lexmis, xedmen ayen, iḍelli wass n lexmis, zzenzen les tickets, uqbel lɣaci i d-yerzan bac ad aɣen les tickets, mebla ccek, lketṛa n wid yebɣan ad kecmen ar lestad, ad ḥeḍren timlilit n la JSK, mebla ccek, ad d-rzun ass n ssebt, ass n ssebt ara yeqwem deg yiḍ zdat les guichets n stade amenzu n novembre 54, dagi n temdint n Tizi Uzzu, anda ara d-tili temlilit gar la JSK akked Horoya de Conakry, la Guinée. Donc, neḍmeɛ ad terbeḥ la JSK avec au moins 2 à 0, bac ad tesɛu une avance ar zdat, imi ara tuɣal le match retour. Donc, ad d-smektiɣ kan wakini, akka tettwalim. Waki les activités. Voilà, même lebni yellan ar d asawen-ina. Voilà, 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 voilà. Et voilà, akken yeqqar akken Franck Dumas. Donc, aql-aɣ di Tizi Uzzu. Nusa-d ad neḥyu lefḥul i d-yefka Ǧerǧer, ki yettɣenni Meɛtub. Aql-aɣ di Tizi Uzzu, nusa-d ad neḥyu lefḥul i d-yefka Ǧerǧer. Ad t-yettɣenni Meɛtub Lwennas, taɣect-is ɣef JSK akkit. Voilà, l'une des chansons ines. Tura ad naweḍ ɣer lkarti-nni anda d-yuli yiwen sbiṭar d ameqqran, imi qqaren sbiṭar Cahid Meḥmudi. Ad naweḍ ɣur-s, syin ad awen-id-awi ttṣawer dinna. J'espère que ur d-nettaf ara ḥedd iɛekkuren d wabɛaḍ. Ur d-qqaren ara, genre, mi ara tfilmiḍ akka ṣṣbeḥ, ça ne dérange personne normalement, en principe, parce que ulac lɣaci deg iberdan, donc ça ne dérange personne. Yezmer yiwen ad d-yini ndérange-it, neṭṭef-it-id, neɣ, donc, On est libre de filmer, de faire la promotion de la ville de Tizi Ouzou. Voilà d acu yettwabnan dakini i Tizi Ouzou, de nouveaux bâtiments d imeqqranen i d-yettalin dakini. Voilà, voilà. C'est un quartier d ajdid, c'est un grand quartier ɛla kulli ḥal. Voilà. Tura ad nekcem lǧiha winna, lǧiha n, dima d Krim Belqasem. C'est un grand quartier, Krim Belqasem. Ad nekcem lǧiha n yiwet sorte d'avenue, neɣ ma nezmer ad s-nsemmi akkagi. Ẓriɣ ma xedmen isem, ur xeddmen ara, malheureusement. Imi ahat sɛan ismawen iberdan akini. Normalement, tiqernit ar tiqernit ad tafeḍ isem-is. Iban nekkni, ils sont pas à jour. Atta takini diɣen c'est une résidence. Neɣ xeddmen ayen barrière. Voilà, pour que wid izedɣen kan dakini zemren ad kecmen ar dihin. Yennulfa-d tura nekkni daki Tizi Uzzu. Toutes les cités xeddment les barrières. Ttaǧǧan kan wid izedɣen dinna ad kecmen ar daxel. Ça provoque des tensions parfois, ayen acu diɣenni, parce que ulac l'autorité, ulac, serrḥen bezzaf. Ǧǧan les cités sserwaten, kul yiwen yesserwat akken yebɣa. Et voilà, llant des cités xeddmen, ttréservin imekwan, anda amek i s-qqaren, xeddmen même des chaînes, ayen akkagi, pour empêcher les autres de stationner. Ata tura Krim Belqasem, d wakini, akka tettwalim, il y a un endroit pour stationner, il y a d'espace. Donc, wiki les rares endroits de la ville de Tizi Ouzou où il y a un peu d'espace pour les piétons. Il y a un peu, voilà, ça peut, quelqu'un peut circuler. Voilà, makini c'est critiquable. Hata, akka makini. Akka makini, amer d lebɣi ad iruḥ ar dihin. Wa ad ɛeddin s akini. Ad ruḥen ad dduklen lɛibad, mi ara d-awḍen akka, ad bḍun, ad ttemdeggaren akk dakini. Alors que normalement, ssiẓen ar lǧihat, soit t-id-xedmen ar da, soit t-xedmen ar da. Neɣ ad t-kksen, il ne sert à rien. Ad xedmen yiwet n ṭṭejra d addali u xlaṣ. Et les choix, les urbanistes, akini, kul yiwen amek i. Voilà. C'est pas complètement propre, mais voilà. Mais il y a un petit effort, peut-être. Ma nezmer ad t-id-nini akkagi. Voilà. Ma d wakini, d sbiṭar iwumi qqaren Cahid Meḥmudi. D wakini d sbiṭar Cahid Meḥmudi. C'est une grande structure privée. I d-issulen, c'est un privé, c'est un médecin privé, ixeddmen sbiṭar akini. Voilà. Yessuli-d quelque chose d'important. Lweqt ideg tamdint n Tizi Uzzu mazal-itt teṭṭef kan i CHU, tesɛa un seul CHU, tesɛa des cliniques akka périphériques, u xlaṣ. Donc, hata d wakini i sbiṭar Cahid Meḥmudi, akka tettwalim, ad t-id-neṭṭef akka syin. Voilà. Voilà. Ad d-ibin syin. Ad d-ibin isem-is, sbiṭar Cahid Meḥmudi. Voilà. Twalam sbiṭar Cahid Meḥmudi d wakini. Voilà, c'est une grande structure. Umbeɛd, à côté-ines tella la résidence-inna, les Rosiers. Voilà. Voilà, il y a un peu d'espace dakini, plus ou moins, c'est acceptable. Voilà. Umbeɛd tura nettkemmil abrid akini, abrid akini yetteffeɣ ɣer la tour. La tour, attan ɣer zdat. Voilà. Juste après amkan akini, tella ce qu'on appelle la tour. La tour de Tizi Ouzou. C'est un grand bâtiment. Ɣezfan, waqila yesɛa 16 étages. 16 étages, neɣ acḥal yesɛa, 15 neɣ 16 étages. C'est rare. Voilà. Ass-agi, sekneɣ-awen-id ihi Krim Belqasem. Ad wen-iniɣ ad nemlil dans d'autres directs. Ima ass-agi ad d-yili la marche. Ad wen-id-nawi un direct. Ad nẓer comment ça va passer. Ça va se passer, inchallah, i talwit. Neẓra kan i Lezzayer, ça va être difficile avec les inondations n Bab Lwad. Mais quand même, lɣaci, inchallah, ad d-ffɣen, ad ṭelben izerfan-nsen, c'est leur droit. C'est notre droit de vivre libre i tmurt-agi. Akka, ilaq ad nɛic libre i tmurt-nneɣ. Neɛya, neɛya di lbaṭel. Neɛya di lbaṭel, neɛya di lbaṭel. حب من حب، كره من كره. U yakk la t-id-nini akkagi, d tamurt-nneɣ, nettales deg-s, c'est notre droit de vivre en paix. Nettqellib ayen lɛali i tmurt-nneɣ. Voilà, d wagi kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Aql-aɣ newweḍ-d ar la tour. Ad awḍeɣ kan ar dihin, ad awen-id-filmiɣ la tour, ad d-twalim d acu i d la tour. La tour n Tizi Uzzu, d akini. Umbeɛd, ad neḥbes le direct-agi. Donc, voilà, les magasins mazal ur ftiḥen ara akk. Ah. La tour, d akini. Di tama-agi. Voilà. Voilà, voilà. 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 Atan d acu mi qqaren la tour. Ha-tt-an la tour. D taki la tour. D taki mi qqaren la tour. La tour n Tizi Uzzu. Voilà, umbeɛd yella dihin rond-point 19 avril zik. Tura tekker-d d taqendart i d-yekkren dihin. Donc, voilà. Nexdem-awen-id un direct, un direct srid seg Tizi Uzzu. Abrid-agi yettawi ar l'hôpital Cahid Meḥmudi, yetteffeɣ ar Krim Belqasem akkit ar tama-inu. Voilà, nexdem-d 22 dqayeq ad akini, i la tour, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.